Bhí sráideanna an Daingean beo le dá agus le ceol thar seachtaine de éile na Bealtaine. Mar chuid den éile ghlach na céad de páistí páirt I mórthúil timpeall an Fhéile agus iad gléasta mar éon. Ba iad éon na mara agus na talún téman na práide Im líana, agus mar sin bhí olcóin, ealaí, préacháin agus neart éon eile le feiceáil ag marseáil tríd an mála. Tá lán rudaí ar siúl ach is bralan dul timpeall an Fhéile gléastar mar eile le mar cuairda agus bíonn anna crackigam. So rinneadh na máscanna ar scoil, so just úsáid míad like paint agus feathers agus just diamantes agus an son rinne ciste féile na Bealtaine ar costumes too. Tháinig a lán daoine contact amach chun féachantarn agus bhí mé anasásta ag féachantarthuiad. Bhí beag na gach scoil sa lehéis páirteach agus bhí ealaíontóirí le hinne sé ceirú le páistí scoile agus na hidí scoile chun cultacha a dhéanamh agus props mór a dhéanamh. So bhí na scoilnas na ealaíontóirí áitiúla gobar le chéile agus fiú gach scoil éon difriúil. So bhí flamingos a gin, bhí spidó, guinea, bhí préacháin, gach sais éon ar na sráideanna nómh. Agus na héintaréis Féile ar Rinneadh tá Féile na Bealtaine thart ar feadh bliana eile, ach ba cuimhní cín ag na daoine óga ar an mórthúil seo go deo. Conor Nuacht, Cúla4, Daingean.